Mal iunuleanoi en Germanio ofte dubemas quiam Dan Vermeulen eniras cun porco gruntanta apud si, sed la nederlanda psihoterapiisto diras che tia hesitemo necesas porce lia laboro successo. Vermeulen practicas necutiman spetson de physica terapio, li igas ke maljunuloi ca infanoi cun emotiae ca condutae problemoi, mangigu, striglu, ca vestu porcoin. La celo estas ke malinteressatai patientoi pli acceptemu terapion. Patientoi ne ciam bon venigas la porcoin unue, lau fermulen, tio estas bona indico li diras che timo ia foe bonas kai che iu quo commence timas beston povas evolui kai fine ec povi manjigi au strigli gin sen probleme tio estus grandega progreso. fermulen havas du terapi porcoin, felix kai rudi ili esta spezzo de porchetto quo cutime pesas malpli ol 7 dec kilogramoin, cae ofte usigas por medicinae esploroi. Porcoi donas tranquilon al mal quietae maliunuloi, cae instigas che ili movidiu. Ili rolas ciel socia lubricilo por homoi cun psihologiae cae focusae problemoi. Fermulin comensis usi porcoin antau quariaroi, quam uno maliuna patiento acceptis physican therapion pro porco porco signifie influas la emotioin a parte de maliuna germanoi tiu generatio forte ligas porcoin cun sia unatso temas pri reconigio cun besto qui oni iam bone conis sed de longe ne prepensis Catoi, hundoi, kai cevaloi ofte usijas por terapio, sed porco succesas, char gi suffice ne normalas por teni attenton, la fermulen. Li diras, hundoi certe havas bonain traitoin, sed se mi promenas lau unu flanco de la strato cun mia porco, cae vi lau la alia cun via hundo, ciui rigardos min. Jen la avantajo de porco.